candidadu de sa coalitzione de centrudestra a sa presidèntzia de sa Regione, Paolo Truzzu, sìndicu de Casteddu, at fatu sa prima essida pùblica in ocasione de sa 'e chimbe editziones de sa rassigna polìticu-culturale C'è del buono in questo mondo, organizada in Cuartu da Fratelli d'Italia e Gioventù Nazionale. Est istada un'ocasione de cunfrontu chin sas pessones presentes e sos candidados de sas listas chi apògian a Truzzu supra sos disafios chi at a dèpere afrontare sa Sardigna. Totus sos chi sun antziados a palcu an fatu apellu a s'unidade de su centrudestra pro sas eletziones regionales, mescamente a s'indiritzu de Lega e Psd'Az chi sichin a apogiare a Christian Solinas. Truzzu at nadu chi sos programmas sun importantes ma preferit a intèndere sas comunidades, sos territòrios, ca custu depet fàghere sa polìtica. Innantis de s'apuntamentu de Cuartu, su sìndicu de Casteddu est andadu a su mercadu de Pitza 'e Serra ube at adobiadu tzitadinos, agricoltores e imprendidores. Su bintisete de Nadale de su duamiza e bintitres Matteo Salvini est bènniu a Sardigna pro una visita a sa caserma nova de sos Carabineris in Santu Bertu e pro apogiare a Christian Solinas in antis de sa detzisione de sa mesa regionale supra su candidadu a presidente de sa Regione de sa coalitzione de centrudestra. Duas dies a pustis Solinas at fatu sa cunferèntzia pro su bilànciu de acabu de annu. Dae tando at cumintzadu sa batalla pro no esser postu a banda, contende petzi supra s'apògiu de sos leghistas e de sos bator moros. Pro duas chidas parat su fronte, fintzas a cando non detziden sa data de su vèrtice natzionale de su partiu a sa vizìlia de s'esòrdiu de Paolo Truzzu comente candidadu uficiale de sa coalitzione de centrudestra. A pustis de oras de dibàtidu, a de note mannu, at bintu sa banda prus atzuda de sos bator moros e Solinas est abarradu in ponte. A s'àtera ala b'est Alessandra Zedda, detzisa a si candidare a presidente chin sa lista cìvica Anima di Sardegna. In su centru-sinistra sichit sa cuntierra intre Alessandra Todde, apogiada dae PD, Cinque Stelle, Progressistas e Socialistas, e Renato Soru, a capu de sa currente de sa Coalitzione Sarda Identitària. In s'ìnteri, totu s'Itàlia est faeddende de sa situatzione polìtica de sa Sardigna. Sa ASL de Tàtari pro cuntrastare s'aumentu de sos ricòveros de patzientes chin patologias respiratòrias in sas istruturas ospedalieras at afortiadu sa campagna vacinale organizende dies dedicadas in Otieri, Tiesi, S'Alighera e Tàtari. Sos tzitadinos an àpiu sa possibilidade de si vacinare chentza prenotare e pacare ticket contra a influèntzia, Covid, pneumococco e herpes zoster. Sa vacinatzione si racumandat mescamente a sas fèminas prinzas, a chie at prus de sessant'annos, a sas pessones fràgiles e bidu chi medas sunt pedinde sos vacinos custas dies dedicadas las an a ripìtere sa chida ch'intrat puru. Eris bortaedie in sa Biblioteca Satta de Nùgoro su sòtziu Dutores pro s'Ambiente at promòviu un'addòbiu dibàtidu pro faeddare de su polu industriale de Ottana, su chi at lassadu e s'ispera pro su benidore, moghende dae su docufilm de su regista nugoresu Antoni Sanna, chi contat su chi est capitadu a pustis chi ant tancadu sa fàbrica de Ottana, a pustis de cussu benidore naschiu mortu chi at custrintu sas comunidades de sa Badde Mèdia de su Tirsu a pessare a unu modellu nou de vida, chin s'anneu però de sos problemas ligados a sa salude chi galu oe agutiperan sa populatzione. S'istòria de Ottana est un'istòria chi juchet in mesu totu su chi podimus muntire oje comente ocasiones de isvilupu econòmicu, sotziale, culturale, cale si siat cosa, ca est istada de importu mannu pro totu sa provìncia 'e Nùgoro, prima 'e totu, ed est istada e est unu casu emblemàticu de unu modellu de isvilupu isseperadu a tempos de tando, chene bi pensare fintzas meda tropu e Ischinde fintzas, ca l'apo dimostradu in s'àteru traballu, chi sa cosa non fit istada durada meda. Sos chi aian gherradu pro la mantènnere aperta est ca aian bisonzu de si la mantènnere aperta issos e non petzi ca b'aiat ocasiones de isvilupu. Oje totus poden bìere e tocare sas cunsichèntzias sociales, ambientales, sanitàrias e econòmicas cajonadas dae s'acabu de cussa chimera industriale chi at interessadu totu sa provìncia 'e Nùgoro e chi depet serbire a non rugher prus in custa zenia de trampas. Si andas trint'annos a Ottana e bies totu custu dinare chi arribat e sa situatzione chi est sempre sa matessi, a unu tzertu puntu naras, ma pro ite est gai sa cosa? E custa est istada s'idea chi m'at fatu cumintzare su traballu prima. A pustis però apo pensadu puru, ma Custas pessonas como b'at de las an lassadas solas, no? E duncas pro ite non li dare a su nessi boghe pro bider ite sun faghende e ite sun chircande 'e fagher pro si torrare a pesare. E s'idea de Dopo il futuro est custu. manzanu in s'Exmè, in Nùgoro, si podiat comporare su pane carasau pro azudare sas atividades de s'Aism de Nùgoro. Semus faeddende de su segundu apuntamentu chin Carasande pro sa vida, sa faina organizada dae s'azienda toscana Tecnograf, rapresentada in Sardigna dae Luca Calvisi, chi, gràssias a una nugoresa de bonu coro, Caterina Triscritti, at donadu belle batoschentos chilos de pane, chi s'Aism at comporadu dae sos panifìtzios de su 'e Nùgoro pro collire dinare. Una die chi est istada peri s'ocasione pro informare sos tzitadinos supra s'isclerosi mùltipla e comente s'Aism podet azudare chie at custa patologia. Naschia in su millenovichentosnovanta, s'Aism de Nùgoro est unu de sos ùndichi sòtzios seletzionados pro picare parte a s'Osservatòriu Natzionale supra sas conditziones de sas pessones chin disabilidade. S'Aism est apertu cada manzanu, cada die, francu sas dies de festa, pro dare informatziones e assistèntzia, dae sa psicòloga a sa palestra pro fàghere atividade motòria. Su 'e tres apuntamentos est pro su nobe de frevàriu.